Aban uva, kanu le kapa kum 50 lhinna. Chule, akichen kal kum 50 lhinna le, kapa kum 70 lhinna, lop thei dinga houbung lamkai, khosunga khongsa, upa, chule, jil le vei a u le nao, pastor hihen lang, adeh minister pa hin, chule kanu kapa te dol, kapi kapu te, chule, loi le pai, u le nao te ho jouse nabon uvin, kakipah nau, insung mite hon, lemna kahin nei uve. Thusei them jong kahipon, alou thei lou a chu tuni hi. Seilou ding kati le, alou thei lou khat chun kahung dingdoh ahin, chapang jong kihin thusei thei behseh jong akithem pon, hijongle tunia kaseidoh nom chu, eingailu cheng hung khom jouse, ngailutna neitah a nahung kalson diu hi, kakipah nau sangpen ahi ti chu, vel a kahin phondoh kit in lang. Keiho hi neocha khat lemna thu hijongle, thu chom chom neo khat le ni kaseidoh nom in, kana chennau hi, Sadar Hills Saikul gamkai ana hi in. Ahile, chua hin, lai hi kahung lut nau hi asot hih lai jin. Hiti chun tunin kani kagangte ho, insung mi atamjo hi, Kangpokpi langa um ahi jeh u hin. Amaho hi tuni ahung diu, ahung jou lou ahi tauvin. Hijongle, tunin, amaho jouse jong kageldoh in. Hithei ma hen lang, gal le tol umlou hen lang hile, tuni hi kilung nachim mama ding ahin. Amaho hung ta hiu jongle, Pathen, amaho jouse umna cheh uva phatthei boh hen lang. Chubanin, keiho hilai hi, kanu le kapa hi, Saikul langa hi, hung dalhah ding ti hi keiho hi kana gel, ana gel thei hon lou hi, ahivang chun kahung uvin ahile, hiti chun khosung jong nomtah, houbung mite ho jong, ahiloule nu le pa, gamkai mi ho, titi jeng tin nom kasah uvin, houbung lhacha te ho jong eingailu uvin, chule hiti chun program ho, akingaichat te ho, ijakai hin, eisukhuhpi jing uvin. Ho jong hi, neokhat chu kipa thu kahin seipeh nom hihen lang. Kanu le kapa kum 50 hung lhin lhon ahin, tunin, kilom tah a boldoh lou tampi jong hung um thei intin, u le nao ho jong, ahina bang tah a ka warm welcome lou nau jong tampi um intin, hijongle neina hethem diuvin jong kahung tao kit in. Lai kahung chen til uvin kou sem in, kapa hi sepai dan a nagel bai khat vei chu, napa hi pension hi nom ahi ti. Ama hi sepai pension ahipon. Ama hi kanu le kapa hi ahung kichen lhon a pat hin, Mot lei, Lengthei lei ti ho, Bel lei, Kolbu lei ti ho hin, jingkah, khovah masanga pat jan khut jing gei hin, na in tou in khong khah uvin, sunga chate ho hi. Ahile, tuni le khun, hiti tabang chun, kanu le kapa hin eingailut nau hi, kisei ham na kanu chungchang kisei jongle, sot tah kasei ding hi, kipa thu na, kapa chungchang thu jong kasei jou lou ding hi. Hijongle, mi hon a ikiti ana sei uvi ham tile, kaneo ngai chun, kanu le kapa hi, vangam hung ta dinga, na na hatoh behseh le tia jong mi jong ana sei jiu. Tuni chan in Pathen jal chun, vangam chu ahung pon, amani phattheina hon le, achate ho, future gelkhoh na hon jeh hin, keiho jong, service amani gel bang hi hijongle, lentah tah tu jong hijongle, Pathen jal in, phattheina chu kachang uve ti hi kanu le kapa chunga, koute thalheng, insung mi thalheng a kipa thu kahin sei kit hihen lang. Thusei hi kaha thip pon. Sei ding kagel tampi um in kei jong, mi lah a houlim behseh lou kahi jeh chun, mi society lah a hi um behseh le kahi jeh chun, thusei dan ho jong kathem pon. Tichun kakipana minister pu hi, chule ahung jouse, alen a pat aneo jouse, kakipah uve, insung mite hon naboncha chunga phattheina boh hen lang, achaina chan geiya jong neipanpi diuvin tin jong avel in achaina ding kahung tao uve, kakipah e. Kolpao in kiseisah le tamtah sei ding. Eipao hi jeh a chu tam seidoh jou lou hi. Kipa umin, maicham luidohna kin nei ding nu Neilam in hin nei intin, ama kichai phat le Reverend Letkholen in minister phat hin la pai ngal intin, tuin nu Neilam phat kahin pe. nei ta. Mi hijat nei hung pe ho hi ka kipah behseh jeng in. Pathen in phat pha damna eipe uvin. Kum 50 jen dammo beiseina, insung boina tampi um jongle, eihoi dam uvin. Tunia ka sopi ka u ka nao, ka ngailut chang ka kou thei a, maicham te ho sem thei a um jeh uvin, Pathen ka thangvah in. Tunin, maicham hin sem. Tua chu toh, san chu kan sei. Phat pha mantam tah, Pathen lungsetna kidang tah chan khom u toh lhonin, tunia papi um tah le, chuti ngai le phatthei boh sim thei a chang, kum le lha nikho ho sim dungjui le, chuteng le kichenna kum i sim dungjui toh kilhona, Pu Seijang Touthang le Pi Neilam Touthang, hitabang anniversary ho mangkhom thei ja eikoi pau, i Pau Pathen ahin, Pau Pathen chunga thangvahna, pachatna i peuvin, chuteng le tunia kin neite ni le insung mite ho jouse le ngailutna neitah a hung kalsong Pakai le cho hen lang, haosa pi le pu, sopi u le naote jongle tuni tabang kin loupi tah i man thei u hi Pathen phattheiboh i chan khom nau ahi jeh in, kei jong ka kipah lheh jengin, nangho jal in Pathen ka thangvah in ahi. Tunia in phat chomcha keima phat sunga kan lah ding ahin, Bible chang simdoh ting, houlimna chomcha ka nei jou teng ahile, chulama song anniversary a kum 50 lhinna, kichenna song chu i hon uva, taona ka nei le keima phat i chan chung ding ahin. Kipa umin tuni nikho ding ahin, in neipa, Pa Seijang hin, houin kai ka che le, eina temin, kipa lheh jengin kei jong ka tha nom in, ani, athum masang choi tan, ka sumil thei pon, hitabang phat ho hi lamkhat a sei dinga chu, Pastor hon jong kimo mumu behseh lou ahin. Ajeh chu kum 50 kichenna kin ho, kimang ho hi, i gamsunga hin akicheng, holy marriage nei a ahilou le, hitabanga dan thenga na kicheng a kum 50 na lhin ho hi kitam mu be lou ahin. Aman, hitabang a mu thei hi. Kei jong chua, kin thim pana kahung pan thei jeh in, avel vel in. Ama chung le ineipi chunga Pakai minin kipa thu kahin sei ahi. Hitabang kin kimanna a hahsa pen tah khat a kagel khat chu ipi ham tile, tun ama um tapon, ama jong seidoh da tang katin. Kum 50 lhinna anniversary kichenna khat a hin minister khat a kapang in. Amani chu tua kin neite ni tou bang hin atouvin. A inu bang a chung langa chu ve nai le, alim chom be khat um chu ipi ham tia ahile, ajithanu toh alim aum e. Tichun ajithanu jong chu adam kit tapon, ahivangin ama adam in, thusei le sah chu hah kasa thim lheh jengin. Tunia hin amani hitabanga kaga ngaito ahile, Pa Seijang hi kum 20 alhin chan a ji anei di dan ahi. Angka them lou ho dinga kijen dan dan hi aji um lou ahi. Kum 20 a ji anei hi ti chu kihe jing ahi. Kum 50 man ahile. Hichun, Nu Neilam jong hi khangdong chan a kimu nalai in ama jong talou di ti hetna ahi. Hichun kaga gel ahile, tuhin amani nungah gollhang tabangin navang setset in kum 50